Laithai Ni, May 30. Tuni sim ding Late nambat 69, tang 6 pan 15. Keima tungah tuikhang lauhuai hong luangsak kei inla, khuamial thukpi hong nawmvalhsak kei in. Late nambat 69, tang 15. Khuamial thukpi. San Fruttuoso Abbey kici biakna inn khat pen Italy gam leilut nitumna lam tuipi nawl khat a om hi. Gunkuang le khe bek tawh a kipai theihna hi a, mun simtham mahmah ahi hi. Ahi zongin tua lai-ah na manpha tampi om hi. Tui sung lutsukin pi 50 bang thuksuk le mihing lim kimu thei hi. Tua pen tuithuk sunga om Khrist lim ci uh hi. 1954 kum a kikoihsuk a masa pen tui sung milimpi ahi hi. Sumngo tawh kibawl a khutte vantung lamah a lamto tuithuk sunga Jesu lim ahi hi. A thukna mun nang zong na tuak kha ngei ding hi. Buannawng thuk sungah ka tumsuk hi. Late 69. Ka kikokona in ka gimta hi, na ci hi. A galte kona thuakin a sanggamten pampai uh hi. Laphuakpa pen midang tawh nuamsa het lo a, a kamsiatna in valhcip dekdek hi. Tua sung hong tunsukpih mawhna ahi a, dahna ahi zongin a thukna mun cih pen lungmanna hun ahi hi. A lungdamhuai thu ah tua a thukna pen a tawpna hi lo hi. Khattang khuadamin na om laitakin hong mu thei khat tua sungah om hi. Amah in tua tuithuk vot sung panin hong honkhia ding hi. Topa aw, nangmah hong phatin ka diang ding hi. Bang hang hiam cihleh kei nong lamto khin a, ka tungah ka galte na lungdamsak kei hi. Tua milim in hong phawksak pen leitung vangik nuai-ah i tumcip hun ciangin ei kia bek hi lo hi hang. Tua a thukna munah Jesu in a Kha Siangtho tawh hong ompih hi. Hong pom dingin a khutte lamtosa in om hi. A beisa hunah a thukna mun na tuak kha ngei hiam? Late 69 tang 13 in hong koici nawkpih ding hiam? Jesu aw, a thuk penna munah kei nong muh manin lungdam ing. Na itna, na hehpihna le na vangliatna tawh kei hong lamto in. Amen.